Minkä? Ja visakki sen linnaamessa pelikulaa. Sain nyt oman ajaa. Ta pole ju surnud. Mine viski hukkasse. Saada siia teks, Bill ja Kaspar, kui ta kaine on. Jah. See on kirjeldamatu talv. Kurat, ärge plärtsutage siin! Kohtunik Parker oli Metsiku lääne tõeline viimane litapoeg. Ta tegi Daltonile ära. Tegi Tuulinile ära. Kurat, ta tegi isegi sellele vanale tiblale Ned Christile ära. Varsti ei ole mitte kellelegi viskit müüa. Sitad ajad on tulemas. Kurat, kohtunik Parker ei olnud tegelikult metsikulane viimane tõeline litapoeg. Vaat viimased tõelised litapoed oleme meie. No on ju nii. Metsikulane tõelised viimased litapoed oleme meie. Õige. Välja arvatud tekst. Tema on mägede mees. Ja muidugi ka Jules Benny. Aga tema on surnud. Ja muidugi välja arvatud. Ka Kaspar või Iirla. Mine too mulle viskit. Palun too mulle ka. See oli tühi. Jah, ma tean. See oli tühi juba siis, kui mina väljas käsin. Ma ütlesin. Sitad ajad on tulemas. Ma olen teile suitsu. Ma tulen ka. Jules Benny. Sina oled üks surnud litapoeg. Thank you.
Näh! Mida? Kelle me kätte saime? Segavereline prantsuse värdis on köie otas nüüd. Teks, nüüd on saluuni ette, kurat! Oskel lahti, rais! Ma poon teid kõik üles! Ma poon teid üles! Kui ma siit pääsen, ma poon teid üles! No tere, Süül! Kus Kaspar on? Kaspar on Mülleri juures. Magab ennast välja. Just. Kurat, mis te lähemale ei julge tulla? Pole vajadust. Olgu, lähme. Mul ikka no lohti. Ei ole vaja, ma teen seda ise. Toon juua. Suitsu ma ei tee, kurat. Kaarte ka ei mängi. Ilm on ka nii ilus praegu. On sul abi vaja? Kui ma ei jaksa seda tõsta, siis ma joon paar lonksu pealt ära. Näe, linnamees on jälle vastu mändi lasknud, nagu peni. Sina hiirlane ära mölise. Linnamehel on õigus. Metsiku laenega on varsti ühel pool. Miks sa seda arvad? See on surve väikseks jäänud või? Te mõlemad kaklete nagu plikad. Õige mägede mees kuseks teid pikali. Mis arvad, kui meie laed kõik tema vastu? No nii, tüdruk! Mägede mees ennast puuda ei peida! Nii mägede mees, mille tahas ennast nüüd peidab. Võtan püksist midagi välja ja varjan ennast selle taha. Olgu mägede mees, jäät endal püksi, külmetad veel ära. Tal on see kopra naha sisse mäitud. Ei, piisoni naha. Nii sul kobrast ei ole olemas. Thank you.
pakki, mitä teille Jules Benny nyt myy. Lainake mulle keegi revolverit. Kurat, no mina kui lähe. Meida. Laina mulle palun revolver. Ema, ära topi oma nina igale poole. Oota, kulli peab saama. Võta! Siia on vaja. Pange tähele nüüd. See ei ole mingit uut tarnijat tarvis. Me oleme piirialadel, valged mehed peavad kokku hoidma. Meil ei ole tarvis mingisugust konkurentsi siia. Ja üle üldse, kus Jules Benny on? Võibolla edaspidi peaks sinu käes jääma. Aga võibolla peaks kohe hakkama sinu käes jääma. Aitäh meile! Kes see tulistis? Linnamees või? Liiga vali revolveri jaoks. Vaik silmaga kustab pauk kõvemin. Aga miks ta üldse laskma peaks? Võibolla väsis vaadi tassimisest ära. Vaata, mis on lumi väljas on. Läheb vaatama või? Linnamees on jälle vastu puud kusnud. Päris hea surve. Linnamees see küll ei ole. Karu on talgunast üles ära. Vaata! Linnamees! Mida sa karjud, kurad idioot? Me oleme linnameeselt ära toodud. Me ei saa lagendikule minna. Me lopime nüüd ükshaaval maha. Mis arvad, palju nüüd seal on? Nii mehed, kuulake. Kaspar, sina mine sinna. Kõik sina mine sinna. Kaspari kisa peame. Välja tulevad. Võtame nüüd ükshaaval maha. Olgu! Aitab küll! Nii, kas ma mõtlen või? Teeme selle lagendikule ringi peale. Kuskil peaksid selle laske jäljed välja tulema. Jaa, mis siis, kui nemad ka liiguvad. Nad võivad ilbese trikki teha. Mis ilbese trikki? Hoia, ma näitan. Siin on ilves. Siin on ilvese jälje rida. Siin on jahimees. Kui ilves saab aru, et jahimees teda taga ajab,
siis ta teeb ringi ja on ise jahimehe selja taga. Anna nuga. Nii, see on lagendik. Siin on linnamees. Meie oleme siin. Meie teksiga lähme siit poolt. Kaspar, sina lähed siit poolt. Kuskil selles piirkonnas peab see laski olema. Hea küll, ma hakkan siis minema. Külm on. Oote, teeme nüüd nii. Ma lähen ees. Ta tuleb mingi aja pärast järgi. Kuna juhulikult peaks tegema seda ilvese trikki. Ta relv on laetud. Sa nägid kus tõesti? Ei. Aga ma sain vist pihta. Verd palju ei ole. On valus ka või? Ei ole. Kuidagi tuim on. Ma tunnen, kuulan sees, see tuleb välja võtta. Anna, ma proovin. Oh, kurad! On valus ka või? Anna, ma proovin ise. Anna, ma hoian. Oh, oh, perse! Oi, kurad! Tule, raisk! Ah. Oi, sa ei saa seda välja, kurad! Anna, ma proovin ise. Pilt eest ära ei lähe või? Ei veel. Nüüd on valus, nüüd on valus. Terse, ma ei saa seda välja praktikest. Anu, ma proovin ise. Ma jää. Oi, oi, praat. Saidki kätte. Kurad juhul mägedemees. Ma näitan sulle mägedemees praegu. Oh.
Sa käia saad? Jah, saan küll. Kurat, kus Kaspar on? Jules Benny on surnud. Ja mulle ennem näinud, et surnud mees kondab mööda metsa ringi ja teeb ilvese trikke. Kus kurat see Kaspar on? Teeks vaata, kas mu seljas on auk. On küll, jah. Sa nägid, kes lasi või? Või kust lasti? Ei. Kurat, mis vend see nüüd on? Laena mulle revolvrit. Oled sa päris kindel? Meida, palun laena mulle revolvrit. Neid on kolm meest ja Kaspar saab ka veel kaineks. Ma toon sulle Winchesteri. Võta. Ära muretse, see on tühi. Mis kuradi värk nüüd on? Lasi mul peagu kerad ära. Kerad? Vaata, teksi. Teksi on nagu roogitud kala. Mis pärast sa meid lasid? Teie lasite Jules Benny'd. Jules Benny? Kes see Jules Benny sulle oli? No ütleme, et me lasime ühe katusel. No, mulle sul oleks ettepanek. See mehi lappid oskad või? On ette tulnud. Sina lapid meid kokku.
Ja meie pakume sulle elamist meie katusel. Aga kui sa sellega nõus ei ole, siis jätame su siia metsa ja siis pakuvad sulle katust karud. Ja ennem nägime tõendust, et üks on nendest talvunast üles tõusnud. Hea küll. Ma lapin teid kokku, aga teie pesu ja sokke ma küll lappima ei hakka. Linnamäe, haarusid surnud oled. Ega palju ei puudnud. Kui ma sealt metsast tulin, siis ma nägin 4 kollast auku lumehanges. Aga ainult ühe augu poole olid jalajäljed kandadega. Ma olin mõnevõrras segaduses. Aga ma näen, et teil on naine majas. Sina lasidki mind või? Iga tahes. Te lasin meid kõiki. Mul läks kuul puhtalt küljest läbi. Ma lõikasin ise endal kuuli kõhust välja. Jaa, ma sain kintsu. Nüüd pean ühe jala peal kusema. Aga sa vaata seda asja positiivse külje pealt. Sa pead ainult ühte sokki pesema. Aga ma ei saa üldse aru, miks Kaspar sokke peseb, kui teil on nüüd naine majas. Meil oli kokkulepe. Sokke ta ei pese. Just nimelt meil oli kokkulepe ja üks asi veel. Kuna me arvasime, et sa oled surnud, siis nüüd, sest magan sinu koikus mina. Kas see tähendab, et ma hakkan nüüd sinuga koos magama või? Ei, see tähendab seda, et sa hakkad Kaspariga koos magama. Mis kuradi kokkulepe see on? Me tõmbasime liisku. Kaspar võitis. Nagu ma alguses ütlesin, kirjeldamatu talv. Ma loodan, et kui see lumi ükskord ära sulab, siis saab see jama ka otsa. Ema, sul mingi plaan on? Tead, lähme viski urkaste, seal vaatame. Ai, nalja peab saama!